Haimena ze ibe tingchua, i lungtapenme ne nemai ndikeu zie 9, damai gu Marasam News kedeirei nsa, Chuna Times bia gene pungwang gai ra de lei. United Kingdom gu Defence Minister kachipeu John Healey ne danai ndikeu zie 7 takmai ge Ukraine dei tingpî bia ge bambe namdi Odisha kiame tatbe ge sa ze, UK ne Ukraine hangge hereimeru pezat kecham kechambe misongga artillery gun, ammunition, gimi chibe nai pakenet nai missile, kehume lim hang ze kedei kat lim ka lu ze pakbe hereimeru misongga pei gu lei ze samria tew gai de lei. British Defence Ministry ne sa ze John Healey ne Ukraine dei hangge hereimeru misongga ngau gai rabe ze artillery gun, heram kedeume kapte dabuibe gimi, gimi chibe nai pakenet, lak 2 chang 50 si nai dumpuak, kedei kangge mpum gabe tunsia dabuibe geri, sipaime gu herungpoine nai, kehume lim hang ze kedei kat lim ka lu ze pakbe hereimeru misongga ngau gai gu lei ze samria tew gai de lei. India dei gu sokri peipeu Union Home Minister Amit Shah ne Assam dei gu baudi pei Chief Minister Himanta Biswa Sarma dage rang gai ze, Central Government ne Assam dei ge hedui nai bedu nggi ze bambe hige kanangbe leine ngau gai gu lei ze sa lei. Amit Shah nai Himanta Biswa Sarma kekat ze mpaube hige sa ze, National Disaster Response Force, NDRF nai State Disaster Response Force, SDRF, India dei milungmibe hige timchak ze bam bau ne sipaidung hereitew ra tatme dung gum ze, hedui nai sianibe bam ramme ge pedeina ramme du nripat ra tariam rescue operation lu ne kedeu kesak nai tingnai mipui nsangne kanangbe meru ramme misongga ngau tat ze la lei ze kacheu lei. Amit Shah ne pe gu social media platform X ge rau gai ze Prime Minister Narendra Modi ne Assam pedeiname hereu ze bambe hige puina kat tew ze sap ze la lei zai kanangbe meru leine ngau gai ra ready ze la lei ze X ge rau gai de lei. India dei gu baudi peime ramme wangdui lu samrambe ki Lok Sabha ge Leader of Opposition tewpeu Rahul Gandhi ne sa ze, Assam dei ge dui nai ze bambe hige pa ne Assam pedeiname nai sam kat leu kat liabang ze sap bam gu lei kacheu lei. Aipau sam ze zinai ndikeu zie 8 hemamai ge Cachar District ge bambe flood relief camp hedui naibe ziegene penui ki sau lu nsieki ge bambe Fulertal ge ngkiambe tatbe hige sa ze, pa ne Assam pedeiname ku India dei gu samrambe ki Parliament ge sapchu lu ze sa gai gu lei ze kacheu lei. Zaine Central Government ne nzat pelung ge Assam dei ge dui nai ze bambe deu ge ningting geu gai du lau zai kanangbe ta ramme ngau gai du lau ze rang gai de lei. Rahul Gandhi ne Assam dei ge dui naibe deu ge sakting mi gai rai ze, nzat ze Indian sokri ne hedui naibe ziegene penui ki tunsia ni ze nsieki ge bam ramme hangge tunsia dibe nai tungga dibe mi peirui ra ra hang rang gai de lei. Zai anui North East lungria ge hedui nai nsuibe deu ge timchak ze bam bau Pen North East Water Management Authority pe bau ge lingpat lu ze, degum tew dezai hedui nai nsuibe deu ge control tew ze tinggîm lu ra pechiam rang ra tew dezai i gu lei ze rang gai de lei. Zai Guwahati namdi ge tingkum 8 ra hang poine pe zi ne Avinash bungdui lube ge kaukeu ze chai dibe deu ge katesuibe sam Rahul Gandhi ne pei gai de lei. Rahul Gandhi ne sa ze BJP double engine government ne Assam dei ge hedui naibe lutu nu lei ze samria tew gaibe katu tewphui gai mak ke lei ze ki kanrui de lei. India dei gu baudi peime ramme wangdui lu samrambe ki Lok Sabha ge Leader of Opposition tewpeu Rahul Gandhi ne Manipur dei kebuak bambe hige pakechumpeu tew ze zimai ndikeu zie 8 hemamai ge ngkiame wang kedai de lei. Rahul Gandhi ne peduang gabe sam rang gai ze Manipur dei ge ngkime nai Kuki-Zo kakge heteurei tew ze kebuak bambe tingkum kat suna i di ze situation mâ du i pat makbe ziegene pesui siabe sam rang gai de lei. Gandhi ne Manipur dei ngkiame wang ze ngkime nai Kuki-Zo zat kakge heteurei tew ze kebuak bambe ziegene deitau ze lunghereu bambe district ramme ngkiame wang ze relief camp nsieki ge bamme mina ramme du hedau ze penui hereu bambe deu ge sam hebin sam wang kai de lei. Rahul Gandhi ne saketing mi gai rai ze Manipur dei ge desi ibe hegei tenaibe pethâu di ze kanang lei zai chuna tatkeu ze kebuak ze heteurei tew ze bambe ziegene kelak ki hechang si tewbe dak zai miheu ra property misongga tew nsia ni ze mina haina si chai de lei ze sa lei. Rahul Gandhi ne Manipur pedeiname nteumena suage ranglia ze pa ne Manipur dei ge tingti gum ze desi i hegei tenai bam ra hangge tâtew gu lei ze rang gai de lei. Kohima Municipal Council ne nteumena suage peichi gai ze ndikeu zie 10 tingkum 2024 gene chu ze mene ramme zube ki Sunday permit ntak mai ge le rapheu gaibe lesi teime dui runne Kohima namdi ge ntak mai ge le rapheu gu lei ze sa lei. Aipau samria hepat kaibe ze Deputy Commissioner Office Kusaretki ge tetibe ncheukeu zie 28 mai ge coordination meeting Kusaretki gu department kecham kechambe nune peram pezatme gu pebau ramme du kuwangdui lu ze sam hebin samwangbe ge samria keu gai de lei kacheu lei. Zai Sunday permit ze tettibe tingkum 2021 kum kezin keu ze 6 ge samkela leisi pepat kabe gu samria lui ze Sunday mai ge lilap tewme menet ramme zube ki kereu runne ward akat ge le ra lei aize Sunday permit le ra no objection certificate ward gu chairman dagene lu ra lei kacheu lei. Pharmacies, hotel, bakery nai barber shop âne aipau gu samria rekeu gabe ge kezau mak ku lei ze sa lei. Kohima Municipal Council ne rangchi chiak kai ze chugume lilap tewme ntak mai ge le rapheu gabe leisi ga ze letme du âne penalties hingdie tewpangbe ziegene kesabe peibe nai penui gu meru ramme tuikam lu lei ze sa lei. Nagaland sokri ne pedeiname nteumena dage rangba gai ze tingrui sau mak ze tingruibe ziegene Doyang geuki ge bambe hedui du reservoir teleu gaibe hedui level ngkeu hangbibi ze hedui du phuizi gu de lei ze kacheu lei. Sorkari ki gu rezie tewme bau authority ne sa ze Doyang reservoir hedui du gu muiche ki hedui loniam tat ra hangge lepat kai gu de lei zai Doyang geuki tage bambe nggeuba ramme ge lukat ne hedui gu level ngkeu hangdau bui lei ze rang gai de lei. Chiziegene Nagaland sokri ne nteumena dage peichi gai ze nggeuki tai ramme ge hedui phia mak ra, hezai kalam mak ra, kanimbe nune camp tew ze bam mak ra lei ze rang gai de lei. Zai nggeuki hiage bamme ramme du nting ze bam ra rang gai ze sokri ne nang kat ze pe mak ra hangge kechiulia gaibe haimena ne pheu gai ra kiam gai de lei. Assam dei ge milungmuibe patpedeu ge timchak ze rezie tewme bau Assam State Disaster Management Authority gu official bulletin ne zimai ndi keu zie 8 hemamai ge sa ze Assam dei ge hedui nai sia kamdibe ziegene mina 824 lei zai chuna â hedui naibe gene chadime pelane tew ze mina 66 chai chang de lei ze sa lei. Assam State Disaster Management Authority ne sa ze hedui naibe ziegene mina 220me du deitau ze lung hereu ze la lei zai hedui nai namnibe kelu 3400 nai heram ge lungbe mpau habe kelu revenue circle hedui nai namnibe 97 zai district 30 lungge hedui naibe ziegene deitau ze hereu ze la lei ze sa lei. Brahmaputra nggeuki, Barak nggeuki nai nggeuba ramme hedui loniam pat ze danger level siadaubuibe ziegene hingbe riâ nchat kabe hedui loniam mi kesang ze la lei ze sa lei. Assam dei ge hedui naibe ziegene hênam khauring lak 15me du deitau ze hereu ze la lei zai ziemmena 53,000me relief camp nsieki 269 ge penui ki tewsia nibe ziegene relief camp kecham kechamme ge bam ze la lei kacheu lei. Zai Assam sokri ne relief meru ramme nzi ra distribution centre 361 teleu gai ze la lei kacheu lei. Pi gai zai ngking gai nime leine du tuâ de lei, a zi ne lungtâ penme namai gu Marasam News, Chuna Times, aigene luai gai de lei.